Li roja eynî şeşî vê mehê hêzên Imnahiyê li parêzgeha Duhokê rêgirî li tîma Kenalê peyam kir ku biçine di nav yarîgeha Zêrevanî de û romala yariya dêrbî di navbera Zêrevanî û Duhok de bikin. Di heman dem jî de rê bi kenalên sîber û yên ser bi desthilatê ve hate dan ku biçine di nav yarîgehê de. Ev e nimûneka biçîk e ji gelek nimûna yên ku rojane li devera Badînan dubare dibin. Ev çende jî wê rastiyê diselmînin ku beşeka damûdezgehên hikûmî li vê deverê bi endazeka hizbî kar dikin û cudahiyê di navbera dezgehên ragihandinê de dikin. Babetekî rêjeyî ye em şên bêjîn. Saziya hey cêwaziyê naket lê saziya hey ya hikûmî cêwaziyê diket û needaletî heye. Li sinûrê parêzgeha Duhok em şên bêjîn devera Behdînan dana zanyariya bi rengekî pêdivînî ne bo hemû saziyên ragihandinê. Ji bo hindê gileya me jî heye devêtin evro îdara parêzgeha Duhok bihête ser xet û We bê cêwazî peyama parêzgeha Duhok li hemî şaşeyanan, hemî dezgahên ragihandinê bigehîtin. Hem bo wan baş e, hem bo hawlatiyan baş e, hem bo wê saziyê jî baş e, ew saziyê jî bibîte xudan made û peyama wan jî tê de diyar bibîtin û bo xelkê Kurdistanê bi giştî. Endamekî Encûmenê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê jî pêdivî dizanît rojnamevanan roşenbîriyeka yasayî hebît û erk û mafên xwe bizanin. Û li her demekê layenekî hikûmî lêdwan û zanyariyan nedet, ez skalayê li dijî wî layenî tomar ken. Rewşenbîriya qanûnî li dev rojnamavane me peyda bibitin ji ber ku eger pêzanî nedane te te mafê hey şilayê dadgehê daxwaza mafê xwe bikî. Ev e çend çend rojnamevanê me ev e cê îna ye. Karê rojnamevanî me heye. Qanûna karê rojnamevaniyê ya 35 çend rojnamevan me agadar in ser maf û imtiyazatê xwe di nav vê qanûnê de. Ev ya giring e ev rûke rojnamevanê me vê bike di layê qanûnî de, di layê yasayî de daxwaza mafê xwe biketin. Mafê bidestêxistina zanyariyan û karê rojnamevanî du yasan e ku rê bi rojnamevanan den Dîvçûna her babetekî bikin û zanyariyên pêtivî bi dest ve bînin. Lê li Herêma Kurdistanê yasa û rêsabtinê li ser laperan têne nivîsîn û di jîwarî de herêm li ser rengan hatiye dabeşkirin û rengê te sengê te ye. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.